Boah, che caleira ils davos decs. Bellezza. Ciao ensemen. Bel chi te saint in chit, til davos mini sguard avant l'estat. E lezza è ussa definitivamaing co. Detg chod e quel betg angal ter nox. Dapertut il medem maletg. Termometers che muossan temperaturas da 31 grads e dapli. Ins ha propi di, quest'jamna han tuts giu cauld avunda. Cunzun sentiu la calira han persunas che han stuiu luvrar sut tschiel aviert direct el sulegl. Lu ei giu num beiber avunda. Ni è guder suenter la lavur da far bogn en in flum ni in lag. Mo els animals sentan la calira, sco per exempel els animals el zoo da Turitg. Ils elefants san denton exact tgei che spetga els da quellas caliras. Meila gelada en glatsch. In glace per sesfordentar. Cunzun els llacs che vivan normalmein lunsch sidor l'altezia han problems culla calira. E perquei ei la duscha freida ussa in liug preferiu dad els. Tut auter tiels camels. Lezs se tip-top da quellas caliras. Buca tier nus en Svizra eisi stau caliras quest'jamna. Sco quels maletgs muossan è a Roma e l'Italia. Ad ascheia era il begl freid pli che beinvegnius leu. Lunsch sido el nord ella Islanda ei quei stau in tec auter. Leu eisi buc adina aschi cauld stad sco tier nus. Ascheia che quellas caliras da quest'jamna han procurau per ina gronda fiasta per pign e grond. Ea es a sferdentar ni far termagls cun lava e betg angal legher e gida en mintga cass er encunter talas temperaturas. Ma tge ch'ins dastga giò betg emblidar è da bever. E quai uschè bler sco pussebel. Vez franc er schon sentia. Ins ho er pitschun sect e beva uscheia daplè. Ma perche dovra il nos corp en sesez uschè bler ava? Ed insomma, savevas chi nos corp consista giò da radund treis quarts d'ava. Ja, propa. Sche vus essas 41 kilos, munta quei che vies tgierp consista o da 30 liters aua. Quell'aua ei repartida dapertut el tgierp, en mintga cella tochen els cavels. Schizun liters d'aua ein part de nies saung. Varga 80% del saung ei aua. Mo en nossas musclas fussen senza aua mo miez aschi grondas. Aunc dapli aua ei nies tschurvi. Lez senoda en aua, a senza fuss lez schetg sco ina spungia. A sche nus mein sin tualetta, se svida nossa scufla, clar, cun aua. L'aua en nies tgierp ha treis funcziuns impurtontas. Il saun porta l'aua nutriment ed oxigen en tut ils organs e tochen el pli davon ella detta pei. Da maiar a dare che nies tgierp drova per surviver. Aua gida peia che nies tgierp survegn energia. Aua cula er atras nos organs e pren cun ella tissis ad autras caussas che nies tgierp drova buc pli. E con nus stuein ir sin tualetta, lava l'aua quels tissis or dal tgierp. Aua gida per schubergiar nies tgierp. Havein nus buc avunda aua, restan quels tissis en nus. Aua gida peia da schubergiar nies tgierp. Dis caulds cun temperaturas sur 30 grads sentin nus fetg bein che nus stuein suar. Mo è la notg cu nus durmin, suein nus. Ils daguots d'aua sin nossa pial daventan da vapur, a quei fa frestg a nus. Aua gida peia è da tener frestg nies tgierp. Damai, nox perdin ava cun ex en tualetta, sivar, ma perfin cun trer flo. Quei encunaschez franc igl enviern cura ch'igl è frect. Allora vignor va poc. E perquei stuein sper bever bler er meglier fretgs e verdura, perche chi surtut ils ezs èn quasi angal ava. Ed ussa è il betg angal bel chod, mabain er zont sulegliv. Pils aviouls dat igl ussa perquei ina massa da far. Az regurdez anc che nus ischan stos a visitar Anna ed ils sis aviouls en la Surselva l'entschatta primavaira. Cur che nus d'eirans l'ultima vota in visita a Segnas, d'eira quai auncha mited marz. Ed ils avüls dad Anna Durgiai vaivan pür güsta cumanzò da svoler intuorn. Anna vaiva da quella vota da controller, scha tuot es in uorden ter ils avüls, d'eira ad els ün po in nutritüra e preparer tuot per la sted. E que tuot per che la producziun da meil d'aviöls possa già bainbod cumanzer. Mel d'aviöls. Cler, avant chi nu savai insomma meglier lez, on ils aviöls ina massa lavur ordavant. L'anina è da dar in chit quant lunsch chi els èn ter nossa seconda visita ter Anna ed ils aviöls. E qui es eir capitò. Las plantas sun creschidas cha's vezza strusch plü la rulotta dals aviöls. Anna Durgiai guarda scha tuot es in uorden tar sias tschinch pövels d'aviöls. E quels lavuran pel mumaint uschè bger scu cha be sem. Cheu essans oz avon, avon els sgols dils aviuls. Ins vesa co quei sgolan ena da nov. Trat il mument oz el, avon miezdi sei un buc schi bia traffic. Els ein els biars aviuls ein ora sgolan rimnan nectar a polas. Lu encunter miezdi, el center miezdi vi vegnan i lu anavos cul nectar allas polas. Ed vesins lu bein che vegnan cheu e setschentan encunter la preit che ston en sesez sco far ina pausa avon che pon si el sgol. Stengels per mia esser, pervi che aviöls schvolan vaira distanzas. Also els sgolan segir è cheu entuorn, cheu van i rimnan tut quei che entuorn en tutta casa, aber osa fluresce las striaunas et las puaunas selvadias si suls confins digl uaul, e lu san i sgular tochen si là. Also els vegnan da sgular ualti lunsch. Uossa vulains però savair scu chi guarda ora cul mel d'aviöls, scha quel es forsa già pront. Schon la emprema pagina cun en in tec mel. Si vesa in tec col mel terlischa, aber l'ei un buc cuvrits. Pü cu cha'ls aviöls fan nempe survir üna vetta, savains nus fer landerora meil. Quei quei è schi lunsch, nu sains lu prender o et prender al mel. Exact. Aber cheu sto ins aunc spichar in tec, quei è un buc schi lunsch. Ün motiv ad eira lönch fras-ch e cun que sun eir las fluors creschidas pü tard. Also i, i vegnan cun mel osa, aber nus essen in toc pli anavos che auters onns. Also bunamain duas tochen treis jamnas pli pli anavos che, che auters onns. Ed ei Also i vegnan cun mel aber bun cun fetg bia. Also sco ins vesa bia un buc cuvretg. Jeu ussa cheu in pèr painas da mel ch'ein emplenidas, aber un, un buc totas. Aber quei vegn ussa, yeah, plaun a plaun vegn è chi, chi empleneschan il mel. Las parts cun il meil sun però be la pitschna part da Cesina. La granda part, quella co suotvart, sun uschè dit ils gnias per ils aviöls futurs. Also cheu ved'ins è schon da quella vart cheu en sesez che quei cheu ei en cuvi a Bomel. Cheu nu ch'ins vesa chi è cuvretg, quei ei il cuvi. Nu chi neschan lu da ferton tier als aviuls. E là capita plümaing d'üna pruna. Uossa ho que nempe dobel uschè bgers aviöls co auncha tar nossa visita da prümavaira. Plümaing sun quei 35 milli aviöls per pövel. Ed immez sted sun quei lura dafatta 45 milli per pövel. Vuol dir, lura svolan passa 220 milli aviöls aint ed ora per la rulotta da Danna. Ja, lu en sesez ei quei oz serrau giu la lavur per oz da quei pievel. Vinavon sei adina oz da tener controllau che avon da plaz, da ferton tier metter en spazi da mel. Et ja, quei ei lu schi lunsch sainz lu prender a las painas da mel et raccoltar il mel. Ma per quel drova quencha ün per efnas. Mira che sei bein. Api cuvrins puspei giu els. Si con la porta. E nus ans allegrains lura da vezair la fin da la sted cu cha quei guard'ora, scha Anna fa sia mail d'aviöls. Lura eir darcho tar la rulotta dad Anna Durgiai sü Segnes. So, che è sto il davos Minisguard. Nin Minisguard durant la stad, ma betg uschè nosch, persiva savez sen la pagina d'internet rtr.ch Là cattez adegna puspè novs ed interessants videos dil Minisguard. Nox ans vasagn igl avost puspè, fin là faschè gartegier, galder las vacanzas e ciao ensemen!